tang taruk phaugi mamangda census tawningi mamangda ekhoi NRC update tawgani haibaju lokthokpiu si khakin Serasida Huran Lanada Changsinduna Laishin Kraba Mito Miancha Singh Tangthongnaba NRC update tawraba matung census tawnaba August Rufawi manungda lenga ki fireb lauthokadabani haina campaign for just and fair delimitation JFD na lengak ta amukhana section warol thamlakli loinana lenga asna namfu safuda census tawraklabadi afafatagi damak sem sagadabani harakli Wafamasi JFD Task Force ki ahan ba khongjang waina kaisampa lemacham lekai community hall da chathakiba lupkaya gi mihut singi waiba wakan mifamda campaign committee gi convener Jitendra Ningombana fongdokhibani Jitendra na makha taraduna Manipur da mito miancha singna pirakliba safuna yelho furup singda awaba chaitheng kaya piri yelho furup singna Fangadaba chakthung fauba mito na laushilakpagi mathakta lam fauba munduna awaba Tangka kamada yelhomi sing na hingli asigomba fiba masida lengak na tawfam thokpa tawraktabana tungi mirol da choba chaitheng kaya lakadaba census tawdringai da NRC update tawnaba demand tanduna lakpani loinana miyam gi ihul khangna lengak nasu August fawi manungda NRC update hana tawnaba warip lobiyo haina taksilakli loinana miyam gi mihudoiriba MLA sing nasu NRC update tawraga census tawba si masa gi mathaudang ni khanduna Thabak tawbiyu lekai da leriba miyam club mairapai bising nasu MLA sing da wakhal tahanduna yelhomi kanaba honabada thodang lominasi haiki Biriba kalap lekai mayam singsina magi akul bida lebiriba maira paibe mayam punsine hare kala MLA amani minister sing asida ekhoi gi NRC update tawhugdabani census tawding mamangda tawgadi mahaiba sigi warep lawrga makoida ultimatum pibani khangde momai nam pibani khangde pressure pibu khangde tawbiu haiba adugo lunena hujik mamang khangbiriba lebiriba anoba kanosina tang toru sibugi manungda khoi gi assembly famududi nangadara nongdrai bududi wahang mani ekhoi ni hairisi assembly de lawbiu haibani ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅ ꯇꯥꯡ 6 ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯦꯟꯁꯁ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ NRC ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ